mistrza. Witam Państwa serdecznie. 1605 rok. W Polsce króluje Zygmunt III Waza. W Anglii królowa Elżbieta już od 2 lat nie żyje, ale Szekspir u szczytu swojej kariery. Początek roku, między końcem stycznia a początkiem marca, Sejm w Warszawie. Na wschodzie w Rosji jeszcze panuje Borys Godunow, ale już niedługo. Jesienią będzie bitwa pod Kinholmem, w Inklantach. Na Ukrainie spokój, nie biją się. Na koniec roku król Polski weźmie ponowny ślub. I na Sejmie głos zabrał hetman Jan Zamoyski. Niedługo przed swoją śmiercią, bo za kilka miesięcy umrze. A wspomnieć należy, że parę lat wcześniej, no, dzięki niemu w dużej mierze Zygmunt III został królem. Gdyż tam Habsburgowie nie bardzo chcieli się zgodzić, książę Maksymilian z wojskami ruszył na Kraków, ale hetman Zamoyski na czele swoich chówców rozbił to w proch i pył. Uwięził księcia Maksymiliana w Krasnym Stawie. No. I teraz pod koniec swojego życia coś w rodzaju takiego testamentu politycznego, jak to chyba można nazwać, wygłasza na Sejmie. Mowa Jana Zamoyskiego, kanclerza i hetmana wielkiego koronnego na Sejmie Warszawskim 1605 roku. Najjaśniejszy miłościwy królu, niech to waszej miłości nie obraża, że insolito more z stołka swego senatorskiego wstawszy na pośród izby wotum me odprawiam. Nie czynię tego z lekkomyślności, ale żebym był lepiej od waszej królewskiej miłości i ojców zebranych słyszanym. Straciłem bowiem zdrowie, słuch i zęby. Nie w miękkich rozkoszach, ale w twardych obozach na usługach miłej ojczyzny. Co w dzisiejszej przygodzie dla dobra i sławy tej polskiej korony czynić przystoi, powiem pokrótce. A najprzód co do wojny inflanckiej, com waszej królewskiej miłości dawniej na próżno radził, to i teraz, bodajby nie na próżno, powtarzam. Wstyd jest, miłościwy panie, dla tej korony polskiej, z tak małym nieprzyjacielem przez lat kilkanaście nieużyteczne, nieukończone nigdy prowadzić boje. Trzeba, żeby wasza królewska miłość, aby raz wysłał w tamtą stronę wszystkie siły swoje, wysłał swoje hetmany, zdał na nich nieograniczoną władzę, opatrzył ich dostateczne sposoby, zapasy, niech nie wracają, aż rzecz się zakończy. Skarżymy się wszyscy na niedostatek poborów. A lud niewinny płacze, o pomstę do Boga wołając, że już kilkanaście poborów za waszej królewskiej miłości wybrano, którymi jak szafowano i na co je brano, wasza królewska miłość najlepiej wie. Że wiele z tych pieniędzy nie na obronę kraju, lecz na potrzeby waszej królewskiej miłości
i za jego rozkazem wzięto. To nie ma być. Co się tyczy Moskwicina, wiele on niegdyś pogranicznym krainom Rzeczpospolitej łupiestw i szkód przynosił, ale tak go świętej pamięci król Stefan poskromił i uniżył, iż ów hardy Iwan Wasiliewicz przystąpił już był do zamysłów króla Stefana i papieża Sykstusa V naprzeciw Turkom. I że gdy Sykstus swe miliony na to przeznaczył, my Polacy wojsko z tej strony, Moskwa przez Persy niewiernych cisnąć miała. Gdy papież dowiedział się o śmierci króla Stefana, płakał i te słowa powiedział: Nos autem superbamus quod ipse redempturus erat Israel. Jakoż laudabile było propozitum. Nie tak, jak teraźniejsze zamysły nasze, gdzie wszystko od dnia do dnia odwłóczymy, wszystko razem słabo zaczynając i nic nie kończąc. Zaraz po wstąpieniu na tron waszej królewskiej miłości chciałem ja tę myśl odnowić, ale się nie zdało. Uczynione z Iwanem Wasiliewiczem przymierze odnowiło się z dzisiejszym kniaziem moskiewskim. Radziłbym, by to przymierze święcie zachować, bo i skład rzeczy dzisiejszych, a co więcej, samo sumienie tak każe. Dziś niektórzy ichmość mimo woli Stanów wtargnęli do Moskwy. Jakiegoś Dmitra na tron wprowadzą. Słyszeliśmy, że ten Dmitr był zdłabiony. Dziś znów żyje. Cóż to? Czy jaką komedię Plauta lub Terencjusza grają przed nami? Wszystko to ciężkie kłopoty dla Rzeczpospolitej sprowadzić może. Lecz jeśli ten ów Dmitr jest prawdziwym, jeśli się tamtego księstwa koniecznie zachciało, niech żeby się to było za uchwałą sejmową i z większą potęgą zaczęło i odprawowało. Kiedy Turcy tak blisko do granic naszych podsuwają się, gdy z inflantami nie ma końca, niepotrzebna nam nowych szukać nieprzyjaciół. I owszem, zawrzeć traktaty handlu i przyjaźni tak z angielskim, jako też z duńskim królem, do sułtana tureckiego i do chana tatarskiego, co rychlej wysłać należy, by się z tej strony mieć pokój. Na sejmie ostatnim krakowskim sprawa elektora brandenburskiego, hołdownika tej korony, dostatecznie roztrząśniętą była. Nie będzie li mogło księstwo pruskie jako własność nasza być do Polski wcielonem? Trzymamy, że wasza królewska miłość i bracia nasi postanowią rzecz tę ku najwyższemu pożytkowi Rzeczpospolitej. Ja tylko przypominam, że i świętej pamięci król Stefan 200 000 od Anszpacha wzięte na wojnę moskiewską obrócił. Przystępując do spraw domowych, swawolą i niekarność wojskową naprzód wytknąć muszę. Nadto się rozbiegły zuchwałości jej koła. Żadna władza hetmańska powściągnąć jej nie jest w stanie. Mamy wprawdzie prawo zakazujące rycerstwu wszelkich związków i konfederacji? Gdy się pod dowództwem moim w Inflancie wojsko buntować zaczęło, zgromadziłem ich dokoła i prawo to przeczytać kazałem. A licz mi zaraz
w tej konstytucji pokazali dodatek. Chyba by wojsku zapłata wstrzymaną była. Że na ten czas wolno mu się konfederować, a zatem buntować. Jest też i druga konstytucja, która zabrania karać hetmanom żołnierza bez rotmistrza. A kiedy rotmistrz i żołnierz z jednego koła i razem trzymają, cóż nie ujdzie bezkarnie? Trzeba więc koniecznie dawną władzę hetmańską powrócić, żołdu nie zatrzymywać. Otiadant vitia. Nie gnuśnie na leżach zimowych, lecz nad stepami Dniepru i Krymu stać żołnierz, powściągać najazdy tatarskie i swawole niżowców powinien. Miłościwy panie. Wkradło się w ciało Rzeczpospolitej złe wielkie. Złe toczące żywotność jej. Jest to zbytek niszczący kraj, nie zasilający nawet uboższych robotników, a bo wszystko z zagranicy bierzemy. Należałoby cudzoziemskich rzemieślników do nas przyciągnąć. Ci dotąd surowe materiały od nas biorąc, drogo nam potem wyrabiane sprzedają. Do zbytku należy i ta nierówność, co się w nasz stan szlachecki zewsząd wciska. Prosimy waszą królewską miłość, aby się nie dopuszczał i jakieś swobody i wolności nasze zastał, takie zachować raczył. Nic nam po tych obcych tytułach, za którymi się u cudzych książąt niektóre rody uganiają. Nie dopuszczaj, wasza królewska miłość, jednym familiom wynosić się nad drugie. Co do mnie, wolę z tą cną bracią moją równej wolności zażywać, jakoż Dalibóg i najmniejszego szlachcica równym sobie kładę we wszystkim. Z tej to nierówności pochodzi luksus. Każdy bowiem pnie się i chce jak najhojniej pokazać. Zamysł waszej królewskiej miłości żenienia się z siostrą nieboszczki świętej pamięci królowej polskiej wcale mi się nie zda. Przez ożenienia dom Rakuski poujarzmiał królestw tyle, nadto jest to obrzydliwe, zakazane od Boga. A wiesz, wasza królewska mość, że Pan Bóg za grzechy królów zwykł lud wszystek karać. Z miejsca więc mego i sumieniem senatorskim nie pozwalam na to i przeczę. Rozchodzą się także wieści, jakobyś wasza królewska miłość za życia swego królewica jego mości chciał koronować. Nie ma to być. Nie dlatego, żebyśmy mu korony życzyć nie mieli, ale dlatego, że koronacje za żywota mogłyby to berło dziedzicznem uczynić i pozbawić nas prawa przy elekcji wkładać na panujących potrzebnych warunków. Pragną wszyscy, żebyś nam wasza królewska miłość najdłużej panować. Pragną zapewne i tego, by po nim nie kto inny jak królewic jegomość nastąpił. Zawsze ten zacny naród polski pany swej krew ich miłował. Szukał ich po wszystkich krajach, po klasztorach, kościołach. Sam, wasza królewska miłość, jesteś świadkiem tego, żeśmy go per liberam electionem wybrali. Dlatego, żeś potomek Jagiełłów.
dawnych panów naszych. Nie minie korona syna waszej królewskiej miłości, ale dwie rzeczy potrzeba po temu. Daj mu wasza królewska miłość przystojne wychowanie. Wyjmij go spod opieki kobiet. I to najwięcej zaszkodziło świętej pamięci Zygmuntowi Augustowi. Druga rzecz potrzebna jest, aby cudzoziemcy byli od wychowania królewicza jego mości oddaleni. Niech ten zacny potomek waszej królewskiej mości obcych narodów ludzi sobie nie smakuje. Lud polski miłować niech się uczy. Justitiam colere, sapientes consolere, assentatores fugere. A on sam i my z nim będziemy szczęśliwi. Mamy i inne urazy do waszej królewskiej miłości. Poprzysiągłeś nam kilka zamków na Ukrainie zbudować. Nie zbudowano żadnego. Zamek nawet w Kamieńcu Podolskim nienaprawiony. Nie miałeś, wasza królewska miłość, custodiam corporis sui mieć, tylko ex indigenis. A my widzimy u waszej królewskiej miłości alabardników, Szwedów, Niemców, Hiszpanów. I to nie miało być. Powinieneś nam, wasza królewska miłość, przysięgi dotrzymać. Dlaczegoż to wszystko złe? Oto, że wasza królewska miłość mieć raczysz przy boku swoim radę młodą, której się dajesz powodować. Szkoda waszej królewskiej miłości. Szkoda nas wszystkich, którzy ojczyźnie naszej dobrze życzymy. Uraża nas także, że wasza królewska miłość z pokojów swoich królewskich tajemne listy posyłać raczysz do innych krain. Przez cudzoziemce targujesz albo pono przedajesz nas, wasza królewska miłość. A Rzeczpospolita dlatego przysięgłe pieczętarze mieć chciała, aby żaden list królewski bez wiadomości ich nie był pisany ani posłany. Więc też od waszej królewskiej mości ludzie godni, ludzie zasłużeni, żadnego opatrzenia, żadnej nagrody za krwawe posługi swe nie odnoszą. Stracili, poddani do waszej królewskiej miłości, serce. Samochcąc zgubiłeś ich miłość. Cała godność i potęga królów polskich wspiera się na miłości ludu. Łatwo waszej królewskiej miłości będzie o pieniądze. Łatwo o pomnożenie, gdy pozyskasz serca poddanych. Bez tego trudno co począć w naszej wolności, w której się kochamy i bez niej żyć nie możemy. Lecz nie przeszkadza ta wolność, byśmy królów naszych nie miłowali. Jakoż lubo przodkowie nasi śmiało prawdę panom swoim mówili, nie czytamy jednak, by je jak gdzie indziej dłabili, albo kozikiem kłuli. Każdy król polski na łożu swem umarł. Co do nas siła mamy na waszą królewską miłość, w czymś nam wasza królewska miłość nie praw. Nie nowinać to Polakom, gdy im królowie przysięgi nie dotrzymali, że ich wygnano z korony, a obierano innych. Jeżeli więc i wasza królewska miłość nie obaczysz się, nie poprawisz,
Nam nie lża, jak idąc torem przodków naszych, waszą królewską miłość, Pana naszego miłościwego, za morze odwieść. Gdy się już sam wasza królewska miłość z królowania swego wyzuwać raczysz, miłościwy królu, dla Boga proszę cię, obacz się, popraw się. Sfecja te genuit, Polonia exepit et educavit. Ta Polska jest twą matką, ta cię karmi, ta cię przyodziewa, ta cię ozdabia. Miłuj ją jak matkę swoją, miłuj nas, poddane swe. Chcesz li się tu z nami zestarzeć? Chcesz li, abyśmy cię miłowali i szanowali jak Pana swego? A gdy tak uczynisz i błogosławieństwo boskie nad waszą królewską miłością będzie zostawało i potomstwo jego będzie li godne królowania, za wolną elekcją długo Polakom panować będzie. A wy, cnotliwe dusze tarnowskich, tęczyńskich, ostrorogów, jakich już dziś nie widzimy, którzyście niegdyś wiernie ojczyźnie waszej służyli, a dziś w wiekuistej chwale na oblicze Boga patrzycie, uproście nam, ojczyźnie naszej, wspólne pomnożenie szczęścia w domu, zwycięstw nad nieprzyjaciołami.